Ҫитес шӑматкун, авӑнӑн 15-мӗшӗнче, пӗтӗм Раҫҫейӗпех «Нацисен кросӗ» чупу иртет. Чӑвашсен тӗп старчӗ Шупашкарти кӳлемӗшре, Анне управҫӑ палӑкӗ тӗлӗнче пулӗ. Кӑҫалхи чупмалли ҫул-йӗр кӑшт улшӑнать. 3 ҫухрӑмпа танлашаканскер Атӑлӑн Мускав ҫыранӗпе выртӗ. Парнесемшӗн тупӑшакан спортсменсемшӗн вара хӑнӑхнӑ ҫул уҫӑ пулӗ. Республикӑра 2014-мӗш ҫулта йӑл илнӗ спорт уявӗ Чӑваш Енре ял-салара та иртмелле. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем валли кӑкӑр ҫине ҫакмалли номерсене Шупашкарта тата районсенче спорт ӗҫне тимлекенсем паян илчӗҫ те ӗнтӗ. Пирӗн пӗлтӗр ҫак ӑмӑртура районта 1500 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал та кӗтетпӗр ҫак йышран кая пулмасть тесе. Ҫанталӑк лайӑх пулсан ҫынсен чупакансен йышне ӳстересшӗн, мӗншӗн тесен паянхи вӑхӑтра питӗ агитаци массӑллӑ спортпа явӑҫтармашкӑн вӑйлӑ ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та район халӑхӗ питӗ хавас ҫак ӑмӑртӑва пирӗн ирттермешкӗн. Хамӑр та шанса тӑратпӑр, ҫын шучӗ ӳсет тесе. Ачапчасем, ваттисем, ҫитӗннисем пурте хутшӑнаҫҫӗ.